La puerta se azotó y el eco cortó la respiración de Lucía Álvarez. El despacho olía a tinta y miedo. Mateo Ortega dijo: «Obedece o te aplastará la ciudad». Ella notó el brillo frío en sus ojos y comprendió la trampa. Las cartas que guardaba eran evidencia, y ahora faltaba una. Diego Morales había prometido ayuda, pero no estaba allí. Lucía dijo: «No nací para inclinar la cabeza». El silencio del pasillo fue un jurado invisible. La sombra susurró que no podía, que era tarde, que todo estaba atado a su culpa. Lucía recordó la caricia negada de su madre y el orgullo arrancado en casa. Mateo dijo: «Tu lealtad se comprará con dolor». Ella apretó los puños y sintió las uñas morder la piel. La ventana mostraba una madrugada sin consuelo. Lucía dijo: «La libertad no se mendiga, se toma». El miedo se quebró como vidrio, y la herida ya estaba abierta. El amanecer desplegó un gris húmedo sobre los tejados, y Lucía caminó por la calle empedrada con el pecho ardiendo. Diego apareció desde un arco y evitó su mirada. Diego dijo: «No pude, me vigilan». Ella sintió la traición como una astilla bajo la lengua. Los balcones estaban llenos de ojos que no veían. La sombra dijo que volviera, que pidiera perdón. Lucía apretó la carta falsa que fabricaron contra ella y supo que era el anzuelo. Diego dijo: «Es demasiado peligroso». Lucía dijo: «Lo es más seguir obedeciendo». Un vendedor barrió el polvo hacia sus zapatos, y el gesto fue un juicio. La campana de la iglesia sonó, lenta y hueca. Lucía continuó sin mirar atrás, con la vergüenza prendida como un broche. Bajo el ruido crecía un pulso nuevo. En el mercado, las voces se mezclaron con el olor a hierro y fruta madura. Lucía se detuvo junto a un puesto y dejó caer una moneda. La vendedora la miró con lástima y luego con miedo. Una patrulla dobló la esquina. Mateo no estaba, pero su sombra mandaba. Lucía dijo: «No me esconderé». La sombra respondió que ella era solo una pieza. Un niño señaló su vestido limpio como una provocación. Dos vecinos giraron la cara para no saludar. Diego apareció entre toldos y no habló. Lucía dijo: «Si callo, me borran». El murmullo del mercado se volvió un mar que quería ahogarla. Allí eligió respirar por sí misma. La casa de Lucía estaba ordenada como una mentira bien planchada. Sobre la mesa, el retrato familiar devolvía una sonrisa que ya no existía. Lucía dijo: «Hoy no me arrodillo». La sombra ofreció el alivio de un perdón vacío. Entró luz por las contraventanas y dibujó barrotes en la pared. Ella abrió un cajón y halló la cinta que usaba cuando creía que agradar bastaba. Diego tocó la puerta y no cruzó el umbral. Diego dijo: «Te buscan». Lucía sostuvo su mirada, sin rencor. El silencio fue una cuerda que cortó con los dientes del valor. La calle murmuró rumores como perros. Ella dobló la cinta y la guardó lejos. El río respiraba ceniza y luz opaca cuando Lucía llegó a la orilla. Los barcos crujían como animales encadenados. Ella abrió la mano y dejó caer una copia de la carta al agua. La corriente la tomó sin promesas. La sombra dijo que a nadie le importaría su gesto. Lucía dijo: «Me importa a mí». Un pescador la observó con una mezcla de respeto y miedo. Diego, a distancia, no se atrevió a acercarse. El viento levantó su cabello y le despejó la frente. El campanario golpeó la hora, y la ciudad pareció contener un aliento. Lucía dio un paso hacia la calle con la espalda más recta. La primera cadena se había roto. El barrio despertó con un rumor de ollas y pasos cansados, y Lucía sintió que la ciudad pesaba menos. Recordó la amenaza de Mateo como una cuerda húmeda en la nuca. Diego apareció en la esquina, sin atreverse a acercarse. Diego dijo: «Puedo conseguirte un registro del puerto». Ella midió ese ofrecimiento como quien prueba veneno. La sombra le pidió prudencia envuelta en sed. Lucía dijo: «La prudencia me dejó sin nombre». Un carruaje salpicó barro, y un soldado rió sin mirar.
Las vecinas la observaron detrás de visillos que eran trincheras. Lucía apretó la mandíbula y respiró hondo. Decidió aceptar el papel, pero no el miedo. El día abrió un resquicio donde cabía su voluntad. En la imprenta, el aire tenía polvo de plomo y promesas viejas. Las letras dormían como tropas antes del toque. Lucía dijo: «Quiero mi nombre sin dueño». El tipógrafo, cansado, la reconoció por rumores. La sombra murmuró que una mujer no debía hacer ruido. Ella sostuvo el gesto con una calma tallada en piedra. Diego dijo: «Rápido. El registro del puerto caduca al mediodía». Lucía firmó un recibo con pulso firme. Fuera, un tambor marcó la marcha de una patrulla. El tipógrafo dijo: «Aquí se resisten con tinta». Ella sonrió sin mostrar dientes. Guardó los papeles junto al pecho como un latido nuevo. El registro del puerto reveló cifras que olían a fraude y sal. Lucía recitó nombres en voz baja hasta que uno ardió como un hierro. Mateo figuraba detrás de una compañía de abastecimiento. Diego dijo: «No lo leas aquí». La sombra ofreció esconder la verdad bajo la alfombra del miedo. Ella dijo: «La verdad respira aunque la asfixien». Un marinero pasó silbando y midió su presencia. Los estibadores cargaban sacos que parecían juramentos. El cielo se encapotó como un ceño. Lucía dobló el documento y lo guardó en el corsé. Diego tragó saliva y asintió sin convicción. La trampa tenía nombre y oficio. La iglesia estaba vacía y olía a cera fría. Lucía se sentó en el último banco y dejó que el silencio la interrogara. La sombra dijo: «Pide permiso y volverás a casa». Ella dijo: «La casa se volvió jaula». Diego esperó afuera, con el sombrero en la mano. Un rayo de luz cruzó el polvo como un juramento. Lucía recordó la cinta guardada y sintió vergüenza y ternura por su yo antiguo. Pensó en su madre y en el precio de mirar de frente. Mateo vivía de ese precio. Ella dijo: «No pagaré con mi voz». El eco devolvió la frase como acero templado. Salió con la espalda recta. En la cocina de una vecina, el caldo hirvió como un rumor honesto. Lucía señaló las cifras y explicó el engaño con voz clara. La mujer la escuchó con los brazos cruzados y ojos despiertos. La sombra dijo que nadie arriesgaría el pan por ella. La vecina dijo: «Si lo dices tú, lo diré yo». Diego sostuvo la puerta y vigiló la calle con nervios mudos. Lucía dijo: «No es mi nombre solo, es el de todos». Un niño entró con barro en las botas y rió sin culpa. La risa cortó la niebla de la sala. El caldo siguió su música humilde. Allí, la empatía prendió como yesca. El sol del mediodía quemaba las piedras cuando Lucía cruzó la plaza. La bandera del imperio ondeaba con descaro. Un soldado la empujó con el hombro, y el aire se llenó de rencor. Lucía dijo: «No soy sombra de nadie». La sombra la acusó de insolente como un susurro venenoso. Diego la alcanzó y dijo: «Si respondes, te marcarán». Ella sonrió con los labios tensos y no bajó la vista. Los vecinos callaron y apartaron la mirada. Un pregonero gritó: «Impuestos nuevos», y las monedas tintinearon como cadenas. Lucía apretó la tela de su falda y siguió caminando. Cada paso resonó como un golpe contra el suelo que no quería callarla. En la oficina de aduanas, Mateo Ortega firmaba papeles como si firmara condenas. Lucía entró con el corazón golpeando costillas. Mateo dijo: «No te reconozco aquí». Ella sostuvo el registro del puerto contra su pecho. La sombra susurró que lo rompiera y pidiera clemencia. Lucía dijo: «Lo reconozco yo». Diego esperaba fuera, con el miedo colgado de los ojos. Mateo cerró un tintero con violencia y la mancha saltó como un insulto. Los escribanos fingieron no escuchar. Lucía respiró hondo y mantuvo la mirada clavada. El aire de la sala era espeso como plomo. Allí empezó a sonar la cuerda del conflicto. En el mercado, los rumores ya corrían más rápido que el vino. Un grupo de hombres señaló a Lucía y murmuró. La sombra dijo: «Te volverán ceniza». Ella apretó los labios y caminó recta. Diego se adelantó y dijo:
Déjenla pasar. Los hombres rieron con desdén. Una mujer anciana se acercó y puso en la mano de Lucía un pañuelo limpio. Contos Kiri. La mirada de la mujer fue un abrazo silencioso. Lucía dijo: si callan todos, hablaré yo. El bullicio del mercado bajó como si alguien hubiera roto un vidrio. La tensión flotaba en el aire espeso, lista para estallar. La noche cayó como un muro y Lucía no podía dormir. Desde la ventana la ciudad parecía un animal vigilante. La sombra murmuró: si te rebelas, morirás sola. Ella dijo: morir atada es peor. Afuera, los pasos de patrulla rasgaban el silencio. Diego golpeó la puerta con suavidad y susurró: vendrán por ti. Ella abrió, pero no se apartó. La vela parpadeó entre ellos, dibujando dudas en el aire. Lucía dijo: prefiero que vean mis ojos. Ah. El silencio fue más fuerte que cualquier toque de tambor. Esa noche, la decisión tomó carne y hueso en su cuerpo cansado. En la taberna, las paredes sudaban humo y vino. Lucía entró con paso firme y las conversaciones se cortaron. Mateo estaba allí, de pie, como dueño del aire, canto. Mateo dijo: has olvidado tu lugar. Lucía respondió: lo estoy encontrando. La sombra gritó que retrocediera. Diego tensó los puños, pero no habló. Los hombres en las mesas rieron nerviosos. Mateo golpeó la mesa, y las copas vibraron. Lucía no se movió. Sus ojos verdes fueron cuchillos en la penumbra. La tensión fue un relámpago que no necesitaba tormenta. Allí, el conflicto ardió sin disimulo, como brasas descubiertas. La tormenta había dejado charcos en la plaza y Lucía caminó sola bajo las nubes bajas. Encontró un papel clavado en la puerta del cabildo. Reconoció la letra de Diego, pero las palabras eran de traición, su nombre denunciado como conspiradora. La sombra dijo: te lo advertí. Lucía apretó el papel hasta romperlo. Diego apareció en la esquina, con los hombros caídos. Diego dijo: no tuve opción. Ella dijo: siempre hay opción. ¡Ah! Los balcones parecían vigías mudos. El aire olía a hierro mojado. Lucía entendió que el campo de batalla ya no era secreto. La traición había estallado. En el callejón, Lucía enfrentó a Diego. El muro rezumaba humedad y el eco atrapaba sus voces. Lucía dijo: vendiste mi nombre. Diego dijo: ¿era tu vida o la mía? Ella lo miró con un dolor más hondo que la ira. La sombra dijo: abandónalo, te hundirá. Lucía respondió: ya me hundí y sigo respirando. El silencio fue un cuchillo. Diego bajó la cabeza, incapaz de sostener su mirada. La lluvia volvió a caer, lavando las piedras pero no la herida. Allí, la confianza se quebró para siempre. En la sala del tribunal, Mateo exhibió el documento falsificado. Los jueces murmuraron detrás de abanicos de papel. Mateo dijo: he aquí la prueba de su deslealtad. Lucía levantó la cabeza y dijo: he aquí la prueba de su miedo. La sombra intentó callarla con un grito interno. El murmullo creció, dividido entre duda y sospecha. Diego estaba en la esquina, sin voz. La vela goteaba como un reloj de fuego. Lucía sostuvo el aire como si fuera suyo. El giro era claro: ya no era la acusada, sino el espejo que revelaba la mentira del opresor. En la celda fría, Lucía repasó cada palabra como si fueran cuchillos. La sombra dijo: aquí termina tu voz. Ella dijo: aquí empieza mi grito. Aquí empieza mi grito. La piedra rezumaba humedad y las ratas buscaban migas. Diego no apareció. Mateo, desde la reja, dijo: te borraré sin manchar mis manos. Lucía lo miró y sonrió con un filo nuevo. El silencio fue su aliado. En su pecho, la verdad ardía como una tea escondida. Comprendió que su fuerza no dependía de nadie más. El encierro no era jaula, era forja. La madrugada llegó con un silencio de tumba. Lucía fue liberada por manos anónimas que no pedían nombre. Un aliado invisible dejó la puerta entreabierta.
La sombra gritó que era una trampa. Ella dijo, es mi camino. Afuera, la ciudad dormía, pero los primeros gallos cantaban. Lucía cruzó la plaza como un fantasma de carne y decisión. Diego no estaba, y tampoco lo esperaba. El giro final se desplegó en su pecho. El poder no estaba en ellos, sino en ella. El aire frío la golpeó como un bautismo. Allí empezó a ser libre, en secreto. La ciudad amaneció con un rumor de pólvora y rezos. Lucía se abrió paso entre callejones estrechos, donde los muros parecían cerrarse. La sombra dijo, hoy serás ceniza. Ella respondió, hoy seré llama. Diego apareció a su lado, tembloroso. Diego dijo, te matarán si hablas. Lucía dijo, ya me mataron cuando callé. El sol nacía rojo, y las campanas llamaban a juicio. Los vecinos observaban desde balcones, prisioneros de su propio miedo. Un niño la señaló con admiración, como si viera un faro. Lucía apretó los papeles en su pecho. El clímax se anunciaba como un trueno, sin nubes ni En la Plaza Mayor, Mateo aguardaba como un verdugo en escena. Los soldados formaban un muro de acero. Lucía avanzó, y el suelo tembló bajo sus pasos. Mateo dijo, hoy callarás para siempre. Ella respondió, hoy me escucharán todos. La sombra intentó sofocar su voz con miedo, pero la multitud contenía el aliento. Diego permaneció detrás, atrapado entre huir o permanecer. Las campanas callaron y el silencio fue más cortante que las espadas. Lucía levantó el documento con mano firme. Los ojos de la gente se clavaron en ella, como si cada mirada fuera una chispa. Mateo arrancó el documento de las manos de Lucía y lo agitó como si fuera prueba de su control. Lucía dijo, ese papel revela tu mentira. El murmullo creció como un río. Mateo gritó, ¡traición! Un soldado desenvainó su espada, pero no avanzó. La sombra dijo, estás perdida. Lucía sostuvo la mirada y dijo, estoy libre. Diego corrió hacia ella, pero se detuvo al ver su firmeza. El pueblo comenzó a gritar, mezclando rabia y esperanza. El aire vibraba con el choque invisible entre autoridad y verdad. El choque fue inevitable. Mateo levantó la voz como látigo, pero Lucía lo interrumpió. Lucía dijo, tú me encadenaste, pero ya no tengo cadenas. El silencio explotó en un rugido del pueblo. Los soldados dudaron. Sus lanzas bajaron un instante. Mateo sudó bajo el sol. La sombra chilló que corriera, que se escondiera. Lucía clavó los pies en la tierra y abrió los brazos como si abrazara el destino. Diego gritó, no te acerques. Pero ella avanzó un paso más. El clímax ardía en cada palabra que se hacía irreversible. Mateo intentó hablar, pero su voz se quebró. El pueblo gritó el nombre de Lucía como un estandarte. Ella dijo, no me inclinaré jamás. La sombra se deshizo en un eco hueco. Los soldados bajaron las armas con torpeza, confundidos. Diego miró a Lucía con asombro, como quien contempla un milagro. El sol quemaba la plaza y el aire tenía sabor a hierro y libertad. Mateo retrocedió, derrotado por una verdad que no podía enterrar. Lucía dio un paso adelante y el pueblo rugió más fuerte. El clímax había estallado. La independencia había nacido con su voz. El eco de la plaza aún vibraba cuando Lucía regresó a las calles estrechas. El pueblo hablaba en susurros, algunos con esperanza y otros con miedo. Diego la siguió, con la mirada rota. Diego dijo, hoy desataste algo que no podemos controlar. Lucía respondió, nunca se controla la libertad, solo se vive. La sombra intentó renacer como un murmullo, pero ya no tenía cuerpo. Una anciana le entregó un ramo de hierbas, gesto humilde y valiente. El aire olía a humo y a pan recién horneado. Lucía sintió que cada paso era pesado y ligero a la vez. El silencio de algunos vecinos fue cuchillo, pero la mirada de otros fue bálsamo. La ciudad ya no era la misma, y ella tampoco. En la cocina de su casa, la mesa aún mostraba cicatrices de golpes antiguos. Lucía colocó los papeles sobre la madera y respiró profundo. Diego entró con paso inseguro. Diego dijo,
Perdí tu confianza y no la recuperaré. Ella lo miró con compasión, no con rencor. Lucía dijo, tu traición me hizo más fuerte. La sombra guardaba silencio, derrotada. El retrato familiar parecía observar con otros ojos. Afuera, la calle murmuraba como un río inquieto. El olor del caldo de la vecina llegó con ternura. Lucía comprendió que la herida no se borraba, pero ya no la definía. Cada palabra de Diego fue un eco apagado. Ella había encontrado un lenguaje más fuerte, el de su propia voz. En el mercado, algunos la saludaron con tímidos gestos, otros giraron la cara. Lucía caminó erguida, como si cada mirada pesara en sus hombros. Una mujer joven dijo, tu voz nos abrió un camino. Lucía sonrió, cansada pero firme. Diego se quedó atrás, invisible entre murmullos. La sombra intentó sugerir vergüenza, pero no halló lugar. Los niños corrieron entre los puestos y gritaron su nombre, como si fuera un juego. Lucía sintió que la dignidad podía ser más contagiosa que el miedo. El aire olía a fruta fresca y hierro oxidado. Su pecho ardía, no de miedo, sino de pertenencia. Cada paso fue un acto de resistencia suave, cotidiano y poderoso. En la iglesia vacía, Lucía encendió una vela sin pedir permiso. El silencio era profundo, roto solo por su respiración. Lucía dijo, mi fe no se mide por obediencia. La sombra susurró débilmente, no puedes sostenerte sola. Ella respondió, ya lo hago. Diego esperó fuera, incapaz de entrar. El altar brillaba con la llama pequeña, pero suficiente. Lucía recordó a su madre y las cadenas invisibles que había heredado. Se arrodilló, no por sumisión, sino para descansar su fuerza. El aire olía a cera y a piedra húmeda. El eco repitió sus palabras, como un juramento que la propia iglesia debía escuchar. La orilla del río la recibió con viento áspero y reflejos de plata. Lucía lanzó la última copia de los papeles al agua, confiando en que la verdad ya vivía en las voces del pueblo. Diego llegó tarde, observándola en silencio. Puntos en caso baño. Alonso el silencio. Ella dijo, lo que se rompe no siempre se pierde. La sombra se deshizo en espuma y corriente. El río olía a libertad y a barro. Lucía respiró profundo, sabiendo que la independencia era un camino, no un destino. El campanario repicó lejos, como eco de una nueva era. Ella volvió la espalda al agua y caminó hacia la ciudad. Su andar era más firme, aunque la soledad pesara como plomo. La ciudad despertó con un murmullo extraño, mezcla de miedo y esperanza, tintañó. Lucía caminó por la plaza aún marcada por el clímax. El suelo guardaba huellas de soldados y de pueblo. Diego la observó desde un rincón, sin atreverse a hablar. Lucía dijo, hoy respiro, sin permiso. La sombra intentó alzar la voz, pero se apagó como ceniza en la lluvia. Un niño corrió hasta ella y le entregó una flor arrancada del suelo. El gesto fue más poderoso que 1000 discursos. Los balcones se llenaron de miradas curiosas, algunas duras, otras tiernas. Lucía sostuvo la flor como si fuera un estandarte silencioso. El aire olía a barro y a renacimiento. En la calle estrecha, las vecinas la miraron desde las ventanas. Una mujer murmuró, ella habló cuando nadie quiso. Lucía levantó la cabeza, aceptando tanto la admiración como la duda. Diego caminaba detrás, cargando su propio silencio. La sombra ya no estaba, y en su ausencia el aire era más liviano. El viento movió la cinta guardada en su bolsillo, recuerdo de su antigua obediencia. Lucía dijo, la guardo no por sumisión, sino por memoria. El eco de sus pasos resonó como un tambor de guerra apagado. El barrio la reconocía, aunque todavía temiera pronunciarlo. La independencia comenzaba a teñir cada rincón. En la imprenta, el tipógrafo colocó una hoja en la prensa, panto panto. Lucía observó cómo la tinta se impregnaba en el papel. El hombre dijo, tu voz ya tiene eco en letras. Lucía sonrió con cansancio y orgullo. Diego dijo, temo que la respuesta sea violenta. Ella respondió, el miedo ya no manda en mí. El olor a plomo y tinta llenó la sala como incienso.
Cada golpe de la prensa era un latido colectivo. La sombra no regresó. En su lugar quedó el sonido firme de la máquina. Lucía entendió que las palabras no morirían, aunque ella cayera. La dignidad estaba impresa, lista para circular. En la iglesia, un grupo pequeño encendió velas en silencio. Lucía entró y dejó la flor sobre el altar. Una vecina dijo: «Tu nombre se reza ahora como esperanza». Lucía no respondió. Su gesto fue suficiente. Diego permaneció en la puerta, incapaz de compartir la fe. La sombra ya no existía, pero el recuerdo de sus palabras aún dolía. El aire olía a cera y madera quemada. El eco multiplicó el silencio en un canto invisible. Lucía dijo: «El miedo se arrodilló, no yo». Sus ojos brillaron con lágrimas contenidas. Allí, la dignidad encontró su santuario. La noche cubrió la ciudad con un manto sereno. Lucía subió sola al balcón de su casa. Desde allí vio las luces dispersas, como brasas que aún ardían. El viento movió su cabello y por primera vez no lo escondió. Diego observó desde la calle, pero no subió. Lucía dijo: «Estoy viva y soy libre». La sombra desapareció sin dejar huella. El silencio fue profundo, lleno de presagios. Ella levantó la vista al cielo, como desafiando a los dioses. En sus labios, un gesto firme reemplazó toda palabra. El golpe final no fue un grito, sino un silencio tan poderoso que dejó a la ciudad despierta en su eco.